Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Цо къоялъ радалго тӀадеги вахъун жиндирго хӀалтӀуде ине хӀадурулев вукӀарав ГӀабдуллагь. Балконалда вахъун чӀун кофе гьекъолев чиясул бер речӀчӀула, жиндирго рукъалда цебеса нух къотӀун, эбелалъул кверги ккун унев цо васасда, гӀолохъанчиясда. ГӀабдуллагьица тӀоцебе гьеб ишалъул цо гӀемер кӀварго гьабуларо. Гьав васас эбелалде абула: «Дир эбел, гьанчи дун цо дирго ишазде ине вугин. Гьаб кагъат майин духъе, дуда аскӀов гӀодов чӀарав кӀалъалев чи кканани, гьаб кагъат кьейин дуца гьев чиясухъин», – абун. «ЛъикӀ бугоха, дир вас, гьабулеб битӀайги дуе», – ян, магӀица рацарал бералгун гьесда хадуб дугӀа гьабулей тана гьес гьениб эбел. ХӀалтӀуде унев ГӀабдуллагьил машинаялда рекӀинелде цебе жеги бер речӀчӀана гъой гӀаданалда, жийго жинда гъоя гӀодой йикӀун йигей. Кодоб ккун васас кьураб кагъатгун якъун, къечон, квачан, къо ана гьеб бакӀалда гӀодой йикӀун, зама-заманалдаса васас жиндихъего кьураб кагътухъги ялагьун, кодоб гъобги ккун. Къоги ана, хӀалтӀудаса тӀадвуссарав ГӀабдуллагьида жеги йихьана гъояго гӀодой чӀун гъой гӀадан. АскӀов вилълъана, дидаса бажарулеб, тӀубазе кӀолеб иш буги, щиб гьабун гӀодой йикӀун йигей, гьикъа-бакъи гьабидал, гъолъ бицана: «ХӀалтӀуде арав вас тӀадвуссинегӀан чӀун йигинха, цӀакъ вокьулев вас вугинха дир, суратги бихьилин дудайин кьуна бахъун. ЦӀакъ къечон йигила батанин, цо гьекъезе лъел-къватӀра кьейин гьарана». Жиндир хӀалтӀи-ишал гӀемерлъиялъ цӀакъ занят вукӀунилаха, цӀакъ жиндие вокьулев жиндир вас вугилаха гьевин, бицунеб букӀуна эбелалъ. РакӀалде щвана гъоб кагъатги, гъов васас жиндухъего кьураб гъоб кагъат кьуна эбелалъ ГӀабдуллагьихъе. ГӀабдуллагьида ккана гьениб тӀад я номер батилин, я адрес батилин, кӀалъазе гъолъул васасухъ щвелародайин ккана. Амма гьеб кагътида хъван батаралъ, ГӀабдуллагьил кӀалмацӀ бухьун хутӀана, гьеб кагътида хъван букӀана: «Дир хьул бугин, гьай Сайидат херай гӀадан жинда ятарав чиясда гьаб бакӀалда херал хьихьулеб рокъое щвезайин те гьей гӀаданин», – абун. Эбелалъул балагьи букӀана азарго батӀияб хал гьабиялдаса жиб ритӀухъаб. Кинан эбелалъул хӀакъалъулъ гьелда релълъараб кӀарчанлъи гьабизе бегьулеб, ичӀго моцӀалъ рукълъун дуе йукӀарай? Дур гӀумруялде мун вахинегӀан, гурхӀел рахӀмуялдалъун дуе хидматалъе яхъун чӀарай, дуе унтуе дарулъун йикӀарай, гӀумру дуе кьурай, рокьи-хинлъи дуе кьурай, мун вохараб къоялъ йохун, мун пашманлъараб къоялъ пашманлъун. Эб дуца абе дуца дурго эбелалде: «Дир эбел, гьаб дуниялалъ дун машгъул гьавунин дудаса, гьелдаса дун пашманав вуго, эбел. Алжанги мун йиго, дуниялги мун йиго, кинабгоги мун йиго, дир эбелин», – абун.